argaz tameṭṭut. Asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, mačči d l'angine a Merkel. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, lehlak-is ineṭṭeḍ. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, l'Angela Merkel. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, sslam yefka rrkel. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, mačči d l'angine a Merkel. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, lehlak-is ineṭṭeḍ. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, l'Angela Merkel. Ini-as, ini-as ad tendemmeḍ, sslam yefka rrkel. Je sais, c'est très compliqué, l'histoire-agi, mais vous inquiétez pas, ad wen-tt-id-sfehmeɣ vite fait, bien fait. Akka tettwalim uksawen-inna, d yiwen n jeune, d aɛetrus, meḥsub, uksawen-inna, aɛetrus, sellal, c'est-à-dire d achômeur, d afaqaqir, akkagi, d aɛetrus, icab ur yezwiǧ ara. U yerna meskin, ur yesiha, mais ur yessin ara ad ihder, Allah ɣaleb, tin iḍyeb, ad s-d-ini aya. Akka tettwalim, à droite-inna uksawen, à droite-inna, d yiwet d tamɣart, c'est une Allemande. Yiwet temɣart, c'est une Allemande, kif kif. À l'époque, ad tettextiri, parce que c'est une Allemande, mbeɛd tezha di politique, am dɣin wugyan-is, après tura ur tufi ara wa tt-yaɣ. Mbeɛd myussanen s ttawil-agi n l'internet. Awi-tt-id axti-nni, ad ttdiskutin, ad ttdiskutin, nettat ad teskiddib, netta yeskiddib, nettat ad teskiddib, netta yeskiddib, armi myeɛjaben. Msefhamen, iwweḍ même, yenna-yas belli, c'est-à-dire netta d Premier ministre algérien. Tumen-it. Netta daɣen tenna-yas-d nekkini i iḥekmen Lalman, yumen-itt. Après, tga-yas-d l'invitation di Skype. Netta iceggeɛ-as une invitation officielle, présidentielle. Mais mbeɛd, ami twala Angela Merkel-agi, twala belli c'est sérieux, tenna-yas ur ilaq ara ad aseɣ, parce que qwan les, amek qqaren akkenni, les arnaques di l'internet-agi, di l'Ethernet. Tzemreḍ, par exemple, ad txedmeḍ axxam. Nekk ufiɣ uqermud, quoi, xedmeɣ axxam s l'Ethernet, zemreɣ ad ddariɣ ɣef ugeffur, mais la l'amiante ad heykeɣ le cancer. Ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wad ad d-isellen. Iba akken i s-tenna, tenna-yas ilaq ad k-id-waliɣ avant ad n-aseɣ, bac ur ttili les arnaques. Akka tettwalim, mbeɛd, finalement, bɣan ad zewǧen, u umɣar-agi à côté. Wa am zik, ad truḥ ad txeḍbeḍ tagi, ad k-d-seknen tagi, après ad d-tawiḍ tadi. Akken i s-xedmen, asmi s-d-sɛeddan di Skype, win tebɣa ta, win, c'est-à-dire, ad zewǧen exactement, c'est-à-dire l'arnaque. Mbeɛd, dɣa tenna-yas, twala-t-id la cam, yeqqim s iɣimi, sufella ukersi am wagi i yeqqim. Dɣa tenna-yas, ikli biddic. Ikli biddic-agi, c'est-à-dire, ay akli, akli biddic. Ay akli, akli parce que pour les Allemands, tout ce qui n'est pas allemand est noir. C'est-à-dire, ma ur telliḍ ara, xas d arumi, t'es pas allemand. Kečč d akli. Ba tenna-yas, ay akli biddic. Kker, ad tyaḥuḍ am tizya-k. Ay akli biddic une fois yugi, ay akli biddic deux fois yugi, ay akli biddic trois fois yugi. Mbeɛd tuɣal tanuli la visite. Ayawet a sidi ṭṭaleb, ma d tagi d zziyara. Truḥ-d ad texḍeb sellal, fkan-as Butefliqa. Ayak a sidi ṭṭaleb, ma d tagi d lexḍubegga. Tamɣart-a tebɣa ad tezweǧ, nnan-as uɣal-d azekka. Ah, allez, musique, musique. Musique! Azul fell-akent, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent. Yufeg-ak uqermud, yufeg-aneɣ uqermud, d aqermud wis 14 i d aɣ-yufgen ass-agi, ce qui fait 1 mètre carré. Xedmeɣ nekkini ccɣel-agi, 1 mètre carré, kan ad nejmeɛ nezmer ad naɣ Velux, mais bon. Nekkini j'ai décidé ad xedmeɣ la grève ass-agi, ur xeddmeɣ ara, ayxar-agi ttqeṣṣireɣ-agi baṭel, ur ten-ttfakturiɣ ara, mais ad xedmeɣ la grève, parce que di Tizi Wezzu ass-agi xedmen la grève ɣef la vie chère. Bah oui, d nekkini ad xedmeɣ la grève. Bon, nekk ur zmireɣ ad xedmeɣ la marche, parce que tekfa-yi l'énergie, ad xedmeɣ kan sit-in. Ad ak qqimeɣ, voilà. Ma tzappim, zappit, ad ak qqimeɣ. Ama tewwim-d tačinat neɣ vitamine C ara kkreɣ. Sinon, ad ak qqimeɣ. Bah oui. Ah, maɛlic, puisque gentil, ur tzappim ara, tebra, ad nkemmel s l'énergie-agi d aɣ-d-iggran. Wa d nekkini tḥuza-agi, tagi n taqeccuft. Ǧerrawen-d ikdab. Même nekkini, yuma iɛeddan sewweɣ-d iɣmud-agi, ixuṣṣ-iyi fifi. Ruḥeɣ non cachette à l'aéroport n Lezzayer, ṭaf ṭaf amarci amezwaru. Kecmeɣ, nnas efk-iyi-d kilo n ṭumaṭic akked kififi. Ini-ak 50000. Nniɣ-as, ay, ay, ay! Fkiɣ-as 50 euros, ini-ak swaswa. Nniɣ-as, amek akka yeɛni 50 euros, xtawaḍ-d bdiɛ, ẓer, zemreɣ s l'euro. Ini-ak ififi akked ṭumaṭic, 50000. Ay, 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 450000. Ay, wellah ma fehmeɣ ticcert, yuma nuɣayeɣ-d seg wass-n ass-agi, ad tettwayem, ur nuɣay ara, bah oui. Bon, ceci dit, yeɛni, y a pas que du noir. Si mačči s waberkan kan i yellan, tella ciṭṭaḥ n l'énergie positive yumayen-agi, tamurt tewweḍ akkagi, akken truḥ ad tkuyi, heureusement, yefka-yas-d Rebbi le sauveur. Wagi isem-is Nuḥ. Mačči Ṭṭeyb Luḥ. Ṭṭeyb Luḥ ixdem-as-d kan tafyukt. Iba le sauveur-agi isem-is Nuḥ. Muqlet kan mliḥ. C'est magnifique, ha? Le wali. Muqlet ya sidna lwali. حبة ولي والي. نسير الولاية ونهتم باليتامى. هي أحلى وأروع اللحظات التي عاشها الطفل نوح وهو يحقق حلمه بأن يصبح واليا لتيبازة. يتيم يلبى طلبه على الفور ويستقبل كالملوك. هي مبادرة تخوننا كل التعابير لوصفها. أولا بالنسبة للمسؤولية من صغره، بدليل أنه ما قالش نرجع تاجر، ما قالش نرجع، مانيش عارف، يعني، مهنة. راح لمهنة عامة نبيلة باش يخدم بلاده ويخدم المواطنين تاعو. هذا أرجو، أرجو، أرجو. Acu ak-d-in tura aqrur-agi d lyatim. Isem-is Nuḥ. Ils l'ont pas choisi par hasard, parce que aṭas n yismawen i yellan, aṭas n yigujiyen i yellan, ddmen-d Nuḥ-agi zeɛma c'est le sauveur, neɣ amek akken yakk. Yenna-yak wagi, wa d aqrur-nni, d nniya meskin aqrur-nni, il est pour rien, d aguji, voilà, mačči d la faute-is. Mais aqrur-agi, mačči d lɛeb i yebɣa ad iyab, axaṭer kan i yebɣa ad iyab, ad s-nini bɣa ad ɣuyaɣ Spiderman. Ad s-d-aɣen la tenue n Spiderman ad yaf gar igenni d tmurt. Mais aqcic-agi, yenna-yak bɣiɣ nehtam belyatama. C'est-à-dire, yethella deg igujiyen. Ayɣer? Parce que wacu i yethelan deg-s? Parce que lwali-agi, il est en train de s'enfoncer, ur yeẓri ara même pas. Axaṭer wagi d iwayen-ines. Yukan ad thellad deg-s a sidna lwali, aqrur n 6 ans. Ad yesɛu d'autres rêves. Ur yettɣaya ad iwayi, bac akken ad yethella seg igujiyen-agi, ɣef wayeg ur thella ara. شرف أنه ندركه تمام الإدراك. Muqlet mliḥ, ha? Ndarku. Kemyas, muqlet mliḥ, ha? كي المواطنين تاعو. هذا شيء يشرف أنه ندركه تمام الإدراك كيفاش باش نعطوهم المشعل باش يكملوا المشوار إن شاء الله. ندركه تمام الإدراك. أرجع، أرجع. نعطيهم باش يكملوا المشعل، enfin, le flambeau, transmettre le flambeau, acu nefken bac ad kemmlen. Muqlet mliḥ, ha? Y a pas une cohérence entre ayen ad d-iqqar akked ifassen-is. Parce que tzemreḍ ad tmitriziḍ allaɣ-ik, le discours-inek ad t-tḥefḍeḍ, mais la gestuelle-agi, des fois, fahmeḍ, elle révèle des choses. Muqlet s afus-is aniwer yerra, ha? Muqlet s afus-is. كيفاش باش نعطوهم المشعل باش يكملوا المشوار إن شاء الله ويحافظوا على هذه البلاد، لأنه ما عندهمش بديل، ما عندناش الكل وما عندهمش هما بديل على هذا الوطن. الهدف منها هو ما تقدر شوية عرض فيها. ديرها un peu en arrière, un peu en arrière, c'est possible. Je l'ai raté. Un peu en arrière, encore un petit peu, encore un petit peu. Encore. Encore. Voilà, là, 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 c'est bon. ندركوا تمام الإدراك كيفاش باش نعطوهم المشعل باش يكملوا المشوار إن شاء الله. ندركوا تمام الإدراك كيفاش باش نعطوهم المشعل باش يكملوا المشوار إن شاء الله ويحافظوا على هذه البلاد، لأنه ما عندهمش بديل، ما عندناش الكل وما عندهمش هما بديل على هذا الوطن. الهدف منها هو يعني زرع الفرحة والبسمة يعني في وجوه اليتامى اللي تتكفل بهم جمعية الرحمة. واليوم يعني بفضل الله سبحانه وتعالى قدرنا باش نحققوا لهذا اليتيم الأمنية تاعو، ومازال فيه كذلك يعني يتامى واحد آخرين. C'est bon. Amcic-inna, nekk ass-agi ccɣel ils ont réalisé le rêve n uqerru-agi aṭuṭaḥ. Aqerru-agi aṭuṭaḥ, meskin, il rêve de devenir wali bac akken ad yethella deg yiman-is. C'est-à-dire, zik yesɛa les rêves, ass-agi brisin-as-t i uqerru-agi, as-qqaren c'est bon, dayen tewwḍeḍ d lwali, azekka zeɛma as-tini yemma-s ruḥ ad txedmeḍ les devoirs, as-tini ma teṭṭfeḍ rendez-vous akked la secrétaire-inu. Deg uqerru-s sdrewcen-t. Ad d-ihedder nehtamu, ncallah, ccɣel d'autres, amek ad d-iniḍ, yatama, bac ur tuɣal ara d sellal. D'autres, amek ad d-iniḍ tura, igujiyen nniḍen s teqbaylit. Iban kini, monsieur le ministre, d agujil. J'ai perdu mon père asmi sɛiɣ 6 ans. Tu vois, nekkini zemreɣ ad d-hedreɣ au nom n uqcic-agi. Mais keččini, a monsieur le wali, tu n'as pas le droit. Parce que mačči d agujil. Ben oui, en plus parce que c'est la campagne électorale, ad tesxedmeḍ agujil, ha? Ad d-temmektiḍ agujil ɣef imeṭṭawen déjà, qqaren-ak tafunast igujiyen. Ur tettnuz ur trehhen. Iba amezruy igujiyen, a monsieur le wali, kif kif. Ur yettnuz ur irehhen. Et bac ad k-d-iniɣ, rfed takaskiṭ-ik syagi, ruḥ ad tutiliziḍ d'autres sujets, ma d asujet-agi, il t'intéresse pas. C'est-à-dire ur t-tmaîtrisiḍ ara. Tfehmeḍ, a monsieur le wali? Allez, au revoir. Amci. Oh. Bah oui. Nekk sɛiɣ le rêve-agi, d'accord. Parce que mon rêve à moi, puisque ur d-testeqsaḍ ara, le rêve-inu nekkini d acu-t? Nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ d acomédien, à l'époque. Ad sseḍsayeɣ lɣaci. Fehmeḍ? Iba xedmeɣ les concours akk i ilaqen, les arts dramatiques, sɛeddaɣ le concours, wwiɣ-t-id, azekka-nni kksen-iyi si la liste. Qqaren non, t'as pas le droit ad tesseḍsayeḍ lɣaci. Amci. Tebrizim le rêve-inu. Ceggɛeɣ acḥal les clips à l'ENTV, trefuzim-t. Tebrizim le rêve-inu. Alors, i wiyaḍ, mazal i wiyaḍ, mačči siwa nekkini. Ha? Mazal i wiyaḍ. Par exemple, llan wigad i yebɣan ad uɣalen d ṭṭebbat, d ijenyuren, les pharmaciens. Tiens, parlons des pharmaciens. D acu txedmem i les pharmaciens? Les pharmaciens. ما تضربش، ما تضربش، ماشي حقك، ماشي حقك، ما تضربش. ماشي حقهم ياخذ. ما تضربش، نعرف حقي، ما تضربنيش. يا جماعة تضربوش، يا جماعة تضربوش. والله ما تحشموا، والله ما تحشموا. أنا وعند ربي إلا ضربت إن شاء الله. يا شيخ، راني نشوف بعين الله. Baten ifarmasyanen-nni amek ṭhellan deg-sen aytmaten. Parmi les pharmaciens-agi, ad teẓrem belli llan la majorité seg-sen d igujiyen, parce que zemreɣ ad k-d-iniɣ d wigad d igujiyen i yeqqaren s waṭas bac akken ad ffɣen yiḥif-agi deg wayeg llan. Atan wamek ten-txedmem, terẓam-ten. Un pharmacien, afarmasyan acu d-yettak ma truḥeḍ ɣur-s? D ddwa. Mačči ad ddmeḍ ɣur-s abudid, ad tewteḍ, ad terẓeḍ normal, tekcem tagi deg wallaɣ-ik. U yerna bac yuɣal d afarmasyan, mačči d afenyan akka am kunwi, acḥal les années d'études. I les conditions n wayeg ɣran tessnem-tent neɣ ur tessinem ara? Nekk ad wen-d-fkeɣ ciṭṭaḥ, ad ten-id-mmektiɣ ass-agi, mmektan-id ɣef temẓi-w. À l'époque, en 97, ad d-nemmekti, parce que ass-agi c'est l'anniversaire des hydrocarbures, la nationalisation des hydrocarbures, que j'étais admis à l'Institut national du pétrole, l'âge de 18 ans. Ça, oui, c'est normal. Il n'y a pas de problème. Là, c'est une chambre individuelle avec vue sur la mer, un contrat avec Sonatrach, il n'y a pas de souci. Ad teffɣeḍ direct, tekfiḍ. Par contre, ad tkecmeḍ akin belleɛ femmek, ad teffɣeḍ akin belleɛ femmek, ad s-iniɣ ih belleɛ fem-nwen. Kunwi ruḥ ad l'université Tizi Ouzou. L'université Tizi Ouzou, ẓram amek neɣ aya. La chaîne bac ad teččeḍ, la chaîne tlata swayeɛ, yerna acu ɣ-d-ttaken lmak, awen-d acu ɣ-d-ttaken. Ttaken-aɣ-d yiwen l'OVNI, un objet mangeable non identifié. D iɛedda, d ma d llubyan ur yewwiḍ ara. Xedmeɣ même taɣect fell-as, qqareɣ-as iḍelli d lmaqarun, iḍelli d lmaqarun, ass-agi d lmaqarun, ass-agi d lmaqarun, azekka d lmaqarun, azekka d lmaqarun, dayen ɛyiɣ di lmaqarun, awit-aɣ-d lmaqarun. Je vous jure, akkagi. Yiwwas, teɛreq-as-d ubrid yiwet tyaziḍt, la cité universitaire n Wat Daysi. Wten-tt, ṣerɛen-tt, sewwen-aneɣ-tt-id. Fahma? Mbeɛd, netta yiwen n winigaṛen, isem-is Caliqa, nettsellim fell-as. Nečča akkenni, yenna-k ma ad d-naweḍ la chaîne. Nniɣ-as, wellah, l'ancien, ar je préfère ad awḍeɣ l'année, wa ad awḍeɣ la chaîne. Parce que c'est pas possible. C'est pas possible. Wa ma di les bus. Je vous raconte pas, aytmaten. Wellah, je vous raconte pas. Ad tt-id-nawi tagi xedmeɣ-tt à l'époque-nni, hein. Mi d-newwi le bac n Lezzayer, d ayen ur kan iḥu, xedmeɣ-asen taɣect, d'ailleurs qqareɣ-asen. Yafici-yi-d ccix les notes-iw, di lwadɛa yes-i ḍaɛeɣ. Ay aqcic ijaḥ yixef-ik, tectaqeḍ ad d-tawiḍ 10. Ay a ccix ur neksan ara, nadi f ssebba i ɣ-yessawḍen akka. Racti-yi, racti-yi ccɣel yesɛeddi aseggas-agi kan, parce que nezha di le syndicalisme. Nxeddem la chaîne, nxeddem plutôt le syndicalisme, la politique, tasertit, kullec, siwa iqrayen ur d-nemmekti ara, twam les conditions, di 15 neɣ di texxamt, la chaîne, c'est-à-dire, ilaq ad taru doubliḍ. Racti-yi, racti-yi, oh, racti-yi tura lhedra ula d kfa. Fell-awen cfiɣ, asmi d-kecmeɣ, qqaren-iyi-d medden, mebruk, ferḥeɣ, di lgazuz acḥal serbaḥ, ba, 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 ma tura di lwadɛa i d-ggreɣ. Amudul i yettakka i wayeḍ, tegwa tifsus lani fell-aɣ, tasdawit neɣ tnuḍ ḥezneɣ, di Ryufa ḍerrfen-aɣ. Inelmaden, iselmaden, ixeddamen, kunwi ɣ-d-iwwin ay imḍebbren. Ma kunwi ɣ-d-iwwin ay imḍebbren, fell-awen idammen n baba, dagi i d-neɣlen, tura kunwi ass-agi tebɣam a ɣ-tessufɣem. Défaillants, les défaillants i ɣ-tessawalem, ɛqelt-aɣ-d ad nerbeḥ yid-wen, ad nexṣer yid-wen, adiplum yella i mkul yiwen, ma d axeddim ur cukkeɣ, ay atmaten. Racti, racti. Atta liḥala ihi, les étudiants di l'université, kif kif. Et pourtant, les pharmaciens-agi, tettwayem ay atmaten, ilaq ad teẓrem, les pharmaciens-agi, c'est-à-dire, ayen akka akk, iɣeblan-agi akk i d-mmugren, wwḍen-d les pharmaciens, mbeɛd ɣayen deg-sen akkagi, yernu srabes n laman zeɛma, ils sont censés akken maintenir l'ordre, srabes n laman, neɣ sûreté nationale, neɣ amn lmadani, akken d-awen-ihwa semmit-as. Ça leur arrive, ttɣiman en panne i wigad-agi, en panne, neɣ heyken, blessin, neɣ ad-d-ɣiy fell-asen ṭṭyam. Anwa i yettebdaden fell-asen, par exemple, si muqim, si, ha, muqim. Voilà. Voilà, non. L'ambulance tewwi-tt ar sbiṭar. Je suppose belli daxel-nni yella yiwen n sûreté nationale yettsentralin iɣi-d fell-as ṭṭyam, mbeɛd ibiyisi, isawi l'ambulance, l'ambulance-nni d ṭṭebbat i yellan daxel avec le SAMU, et cetera, akked les infirmiers, mbeɛd après ad s-d-fken, amek s-qqaren, la pharmacie, ad s-d-preskin ddwa, mbeɛd teqqim en panne l'ambulance-nni, ccab, akka tettwam d les jeunes, ad d-mmiren l'ambulance-nni, ad ten-ttawanen akk, ad ten-ttpusin akk ar zdat. Et pourquoi tɣiyem deg-sen kunwi si Caqur, ha? Mačči d arraw-nwen? Wala ar dagi tettwalim di Fransa, di uɣerba i nella, par exemple, ha, ad wen-d-iniɣ amek nettdawi baṭi, par exemple. Ya bab n sani akwaɣeḍ ttdawin baṭi. Kif kif, transport, baṭi. Mačči parce que tesɛiḍ akwaɣeḍ. Parce que même ugad ur nxeddem ara, par exemple, sani akwaɣeḍ, kif kif ttdawin baṭi. Par exemple, ad nwali kan les bus dagi. Les bus n dagi, tu vois, comment, un transport, yeɛni, baṭi, tu vas voir le transport, transport. Ah non. Je suis désolé, hein. Je suis désolé. Ouais. Non. Je suis désolé, Pek. Smeḥt-iyi wagi. Yaxi, est-ce qu'à moitié près? Yesɛa la carte demi-tarif. Peut-être ɛerqeɣ di la vidéo. Ceci dit, ma tetttuciḍ ciṭṭaḥ, txedmeḍ la carte demi-tarif. Yerna tettedduḍ mliḥ, mačči wagi. Yettru i d-yettu iḍarren-is di berra. Ad taḍsam fell-i, ha? Ṣaḥ ya Rebbi, ṣaḥ. I dinna, comment que ça se passe di tmurt? Ha? D nwayi, même di tmurt tura xelqen-d transport en commun, u yernu baṭi, ad tt-id-twalim, yeɛni, di tmurt. A transport, attan transport. Ah ouais. Ça, c'est du transport. Ugar i yellan di berra i yellan daxel. Je vous jure, di berra i aṭas. Kamikaze. Twalam? Ha? Ugar i yellan di berra i yellan daxel. Wigad-agi, am monsieur le wali, ha? Ikter seg-sen d igujiyen. Parce que ur sɛin ara idrimen s wacu ad ddun di transport-agi. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, yiwen d afennan. Mais d agujil, akka, mačči d agujil. Bon, à l'époque, zeɛma d agujil. Mais d igellil, on va dire. Akka am nekni yakk. Fehmeḍ? Yiwwas, mbeɛd yewweḍ ad s-tuci cṭaḥ la retraite, yemken ixdem yumayen di Fransa, yuɣ ad s-tuci la retraite, da, ok, d-ruḥen ɣur-s, ini-as, ah, a Dda Rezqi, ḥemdullah, yekfa iḥif. Ini-as, iḥif yekfa, nekni nekfa. Dayen, ruḥen-as i ugyan, ur yefra même pas s wacu iḥfeẓ. La même personne, tedda wayeḍ afurgu-agi, transport, c'est-à-dire ma tesɛuḍ idrimen ad tedduḍ normal, ma ur tesɛiḍ idrimen, en général, ad k-d-fken taqejmurt, ad teqqimeḍ deffir, neɣ ad teccenṭḍeḍ. Ay, iḥu à pied, mbeɛd ḥebsen-d ɣur-s. Ḥebsen-d ɣur-s, y a pas de problème, yuyi, fkan-as taqejmurt, iqqim ɣer deffir, tawwurt teldi, le prochain virage, yegrareb-d, iɣiy-d ɣer berra. Mbeɛd tameddit, win akken abrid, ur yeẓra akk belli, armi yewweḍ s axxam i yeẓra belli Dda Rezqi, Dda Rezqi n Ɛmer n Cerfa, belli iɣiy. Mi yewweḍ ɣur-s, ini-as, a Dda Rezqi, yeɛni, kemm ur tsemḥeḍ ara, ini-as, wellah, ini-as, ya, ya, ini-as, wellah lɛaḍim, ini-as, tuẓa aqerru-k, ini-as, a weddi, d la faute-iw, ini-as, parce que rrxa d bu leɛyub. Ini-as, d la faute-iw, ini-as, kan xellṣeɣ. Ur d-ɣelliɣ ara. Ah, kečč a monsieur lwali, wigi i yeddan ar deffir, d igujiyen, yezmer au prochain virage, yezmer ad sen-nenqes yiwen, ad d-ɣiyen, neɣ ur neẓri ara. Pendant ce temps-là, widak qui sont censés, akken qqaren, ad sen-d-jaben axeddim i warrac-agi, qu'est-ce qu'ils font? On va voir qu'est-ce qu'ils font. Allez! Bah, d wagi d yimir n ubrid-agi, d wagi d yimir la commune-inu. Tesɛam kunwi imir am wagi? Arwaḥ truḥ meqqar ara ticḍeḥ. Bah oui. Imir uḍebbay-agi, aytmaten, ma tvuṭam fell-as uḍebbay-agi, la mairie ad tt-yerr d la salle des fêtes, lɣaci. Les mariages akk ad ten-subventionner, mi d-iɛedda le cortège, ad s-yini arwaḥ, gari dagi, imir uḍebbay-agi, ma tvuṭam fell-as uḍebbay-agi, iḥaṣu, je ne sais pas nekkini. D wigad i yessawḍen armi tamurt tebɣa ad d-truḥ ɣer Fransa. Les jeunes kamel. Les jeunes kamel. Acu xedmen? Ils ont rien foutu. Ça, acu xedmen? S netta, s le conseil municipal-ines, hnan akk dinna, ssneɣ-ten yiwen yiwen. Rran-tt i ccḍeḥ, normal. Eh ben, les jeunes, pendant ce temps-là, rewlen. À un moment donné, c'est vrai, même ddwa tefka-d cwiya n yedrimen. L'ANSEJ, tout, tout, mbeɛd rewlen-d akk. Rewlen-d akk. Ɣer Fransa, mugreɣ-d yiwen uman iɛeddan. Ur ẓriɣ ara, mais je l'ai reconnu belli di tmurt-agi, c'est un peintre, il avait une entreprise de peinture, je l'ai croisé dagi, bac ad teẓrem qu'est-ce qu'il est devenu. Amek ça fait tjerrḍ-awen cwiya kunwi yesɛan lheddat di tmurt, neɣ amek? Atan lheddat tiyad di tmurt n Fransa, u Rebbi kbir. Ad la scotch kan i yeṭṭfen ibiduten-inna, ibidunen-inna n la peinture. Yukan d-kksen les scotch-inna, ay d-ipanturi, ay awd akk la peinture i tkeṛṛust-agi, aytmaten. Ata, il a pas de poignée, il a rien du tout. Je vous jure, kan ad d-iqerreṣ la scotch-inna, ad ibiddun la peinture-inna, le reste-nni akk, ad iɛawed la peinture, le marquage au sol, ad iɛawed la peinture-nni. Wagi, je suppose, d yiɛbed i yesɛan une entreprise, akka tettwayem la peinture di tmurt, yewwi-d akridi, s tagi umi qqaren l'ANSEJ, mbeɛd ẓedment fell-as tellement d taqacuft, ur yezmir ara ad ixeyyeṣ, mbeɛd irwi-tt netta s tkeṛṛust-is, s ibidunen-is, yewwi-tt-id ar dagi, même di tmurt, comment tu veux rester di tmurt, ay atmaten, deg waydeg, di tmurt deg waydeg, par exemple, wagi tura yezmer ad yesɛu un petit chantier à côté, ad iruḥ ad iggari, ad s-akren ibidunen-is, d wigad-nni, zeɛma, les parcmètres, neɣ amek sen-qqaren, stationnement. Ad s-akren ibidunen-is, ma yugad ixelleṣ, ad s-krevin les pneus-is, et cetera, et cetera, et cetera. Et ben, ẓram comment que ça se passe, le stationnement dagi. Je vais vous dire, franchement, vous n'allez pas le croire, le stationnement di tmurt-agi n Fransa, atan stationnement. S'il vous plaît. Allez vous garer ailleurs, alors. Évidemment, viens, laisse la handicapée, je vais me garer. Venez, s'il vous plaît. Voilà, laisse la handicapée. Voilà, je vais me garer là-bas, une place handicapée. Une amende, s'il vous plaît. S'il vous plaît. En fait, je veux quand même une petite amende, c'est pour la garder en souvenir. Ah non. Pourquoi ? On n'est pas comme ça, nous. Je suis mal garé, madame. Ouais, non. Je suis mal garé. J'ai une place handicapée. Ils veulent pas. Merci, merci. Allez. Bonne journée. Au revoir, merci. Au revoir. Ils veulent pas me faire une amende. Non, je suis garé. Ouais, il y a quelqu'un qui est parti là-bas, je vois. Et je vous jure, c'est la vérité. Tu vois, mi ǧadarmiyen-agi, deux jeunes filles, c'est des anges. Afaw diwen, ruḥet-d. Je voulais garder un souvenir, mais oui, amek nniɣ-as xedmet-iyi une amende. D aḥewt ad tesḥawat, j'étais bien garé. Mais il y avait une place handicapée juste à côté. J'étais prêt à me déplacer à la place handicapée, ad xellṣeɣ 130 euros normal, juste bac ad sɛuɣ un souvenir-nni. Oui, qqaren, non, on n'est pas comme ça, nous. Nous. Tu vois, c'est-à-dire, lɛaqliya d nekkini. On n'est pas comme, nous, on est comment, nous, par exemple. Par exemple, on dirait yiwen, même di tmurt-agi n Fransa, il y a des pratiques am tigad-agi, hein. Par exemple, yiwen qqaren-as Belkani. Patrick Belkani. Belka, c'est un Belka. Patrick Belkani. Di imir yiwet, ad wen-ttɛeddi, tu vois, Patrick Belkani, qu'est-ce qu'il fait et tout. Ok. Balkany, voilà. Ces deux voleurs coûtent plus cher qu'à la France que 30 familles de réfugiés. C'est ces gens-là qu'il faut virer. Imaginez. Hein ? D'accord, il n'y a pas de souci. Ok. Patrick Belkani, iban, yekcem-as la corruption. Belkani, ur d-qqarem, mačči d aqbayli, d aɛrab, neɣ acu. Hein ? Mais qui va payer, atmaten ? Qui va payer ? Je vais vous dire qui va payer. Muqlet mliḥ, ça va très, très vite, hein. Voilà. Levallois-Perret, c'est au pluriel. C'est le maire de Levallois. Wagi d imir n Levallois-Perret. Eh ben, amek tebɣam, yeɛni, ur ixeddem ara les affaires, les emplois fictifs, ur yettxelliṣ ara les impôts, il est maire de Levallois-Perret. Netta ara ixellṣen. Qui va payer ? D nekk ara ixellṣen, ih. Il va pas payer, il a raison. Bah, c'est normal, hein. De toute façon, akka truḥ tmurt-agi, amek ad twaliḍ? Ẓer acu ad tḥekmen tmurt-agi, tḥekmen Waɛraben, yernu mačči d Aɛraben-agi normal, les modérés, ṣḥab 33 tournées, des jours akk Champs-Élysées, yuma iɛeddan d'ailleurs, ẓram ara. Ils ont viré Marine Le Pen, c'est la boîte de nuit. La boîte de nuit, d acu-tt? C'est-à-dire, c'est une salle de fête familiale, pour que ça passe. Allez, Marine Le Pen. Bon, à la plus haute autorité sunnite du monde, mufti d'Al-Azhar, de ma part, vous réclamez cela. شيخ الأزهر استقبلني بدون فولار. Arǧu, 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 arǧu. Ba truḥeḍ ɣer la boîte de nuit-agi neɣ ɣer la salle, ilaq ad tiliḍ accompagné. Bien habillé, yerna accompagné bac ad k-ǧǧen ad tkecmeḍ ɣer la salle de, neɣ salon de familial. Amek akka kemmini truḥeḍ-d kan akka, tu connais personne, ad tkecmeḍ à la boîte de nuit, tu connais qui ? Anwa kem-id-iceggɛen ? Tu es la fille de qui ? De qui ? Hein ? Pardon, pardon. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Non, non. J'ai rencontré le grand mufti d'Al-Azhar. Attends, attends, attends. A mmi iberdan. T'as rencontré le grand mufti Eden Hazard. Eden Hazard, c'est un joueur de foot en Belgique. Grand mufti, t'as rencontré. Di télévision, tenniḍ-d ur tḥaḍer a mmi iberdan. Kun kid baba-m, bima nniɣ-t-id. T'as rencontré qui ? Le grand mufti d'Al Azhar, il n'a pas réclamé cela. Donc, voilà. أنا عندي غير، عندي نظام، نحن أعطينا خبر. La plus haute autorité sunnite du monde n'a pas eu cette exigence, par conséquent, je n'ai aucune raison de, mais c'est pas grave, vous lui transmettrez, vous transmettrez au grand mufti ma considération, mais je ne me voilerai pas. Voilà. Merci. Allez. T'as rencontré le grand mufti, nekkni ma nruḥ ara, nnan-aɣ-d ilaq ad tiliḍ costume, cravate, accompagné bac ad nekcem. Iban vraiment ma tkecmeḍ. Ma ur d-tersiḍ ara lḥiǧab, le voile intégral, ma tkecmeḍ a Marine Le Pen ar tebwaṭ-agi n deg yiḍ, amek i s-qqar-agi, la salle familiale-agi, neɣ je ne sais pas quoi. Ih. Yawan-agi, en pleine campagne électorale, tewwiḍ-d le budget bac akken ad txedmeḍ la campagne électorale, truḥeḍ ad tceṭḥeḍ toute la nuit, neɣ je ne sais pas quoi. Hein? Et le programme, yella wi yeẓran le programme n Marine Le Pen, hein? D apiruki, ayen ixeddem Donald Trump i d-tettawi. Je vous jure, akkagi, le programme Le Pen. Ah, la, هو le programme Le Pen. Je vous jure. Ah. En 20 secondes, voici le résumé n Marine Le Pen, yeɛni, y a pas de différence, akked Rebbi, ya baba, semḥ-asen, yiwet am tagi. Incroyable. Ccbab yuɣal c'est un peuple opprimé, neɣ ur yeẓri ara, neɣ yenza i lkulli, akka am nekkni, je ne sais pas. Est-ce que vraiment c'est un peuple opprimé? Yella yiwen, c'est un, amek ara d-nini, un Normand, un Provincial, neɣ je ne sais pas quoi. Waḥed-s yerra tura akk si politique, aṭas ayagi, ibba ruḥen ɣer ɣur-s bac ad s-awin ahil-nsen, ɣer le programme-nsen, ad twalam amek-nni, comment qu'il les a reçus, franchement, wallah lɛaḍim, ad twalam le peuple opprimé, neɣ ccɛeb lɛaḍim. ¿Qué pasa en su corral? ¿Qué no? Zapatero, ¿qué opina usted del gobierno de Zapatero? Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? ¿Y de los ayuntamientos de la isla? Vamos a ver, ¿qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que, sí, qué está pasando con los, qué está pasando con el, qué pasa con el presidente del Eh, tu vois, Imnay. Ur fhimeɣ acu yeqqar, mais iban belli il est pas content s le programme-ines i yewwi deg-in. Ad ttpromin kan acḥal i s-qqaren ad k-id-nessufeɣ si yeḥbes-nni ɣur-k rran, as-qqaren acḥal i k-d-nawi l'aliment, au lieu d iḥcic kan ad tettetteḍ. Mais chaque fois, ta, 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 jamais. Mais de toute façon, je pouvais pas faire le même geste, mais d win i yeɛqel, franchement. Parce que nekkni, par exemple, ma nruḥ, win qqaren-ak zik ad tissinim irgazen a taɣaṭ. Voilà, d yiwen, taɣaṭ teddiranji, truḥ ɣur-s, iṭṭef-as aɛekkaz, imasakri-tt akk, yerra-tt akk d idammen. Ini-as ad tissinim irgazen a taɣaṭ. Voilà, le courage, le courage n yergazen. Voilà, ad twalam le courage n yergazen. Ma truḥeḍ à la pêche, c'est pas, mačči menwala ad iruḥ à la pêche. Parce que tzemreḍ ad truḥeḍ akken qqaren, asmi akken wwiɣ rrṣaṣ ar Zerzura fayeg dliɣ, mi d-zziɣ wwiɣ aḥlalas, d yifan zdat i d-ufiɣ. Ilaq ad tesɛuḍ le courage bac akken ad truḥeḍ à la pêche. Ruḥ à la pêche keččini ma d argaz. Muqel. Yeɛǧeb cwiya, l'action yeɛǧeb-am. Mi d-iḍegger aportable-is. Pourvu ad yidir uportable-is, netta il s'en fout deg Rebbi. Iṣegged d izrem, iḍegger iman-is ar saman. Mi iḍegger-d aportable-is quand même. Gardez les souvenirs parce que ifilmi-d, je sais pas, yeǧǧa-d kra leḥwayeǧ. Wellah ar d iwehman. Tagi qqaren-as la pêche. Mais nekkini ma bɣiɣ ad piciɣ, ur ttruḥuɣ ara ar dinna. Ttruḥuɣ ɣer lḥiḍ. Fahmeḍ? Ad d-grattiɣ lḥiḍ. Maca awiɣ-d, je sais pas nekkini. Aksum ad d-aɣeɣ aksum, neɣ sardine ad d-aɣeɣ sardine. Ttgrattiɣ-d lḥiḍ. Les distributeurs. Ẓer amek xedmen les distributeurs. Dagi, je ne sais pas, neɣ ad d-nwali après, mais di tmurt-nneɣ nesɛa un distributeur pas comme les autres. Atan udistributeur n tmurt ay atmaten, ur tettpicim ur rien du tout. Atan udistributeur. Acu akka, jeune homme? Ah, tettwayem, mačči d tugdi tugadeɣ. Wala tazi ar ttazzaya. Muqlet kan. Muqel, muqel. Wacu kan sɛiɣ wiyaḍ, ḍewwer, ḍewwer. Ansa tɛeddiḍ? Muqel. Ulac. Ulac kun sarwi. Aɣalu. Aya kečč mu tketbeḍ, kečč mu tketbeḍ. Akka, akka d les distributeurs di tmurt-nneɣ. Yiwen distributeur, yerna ma Acḥal akka wwin akka amek? Acḥal akka? Yiwen u 15 n yum. 15 n yum. Maɛlic, am Tɛerqeḍ, tfeqɛeḍ waqila cwiya, tɛerqeḍ Leqbayel. Kečč mu tketbeḍ, c'est pas grave. Ṣaḥa, ad yarem Rebbi Si Yeḥya, ya monsieur. Ah, maɛlic, ila Rebbi. Yawan-agi d-jebdeɣ idrimen. Ma tebɣam, yeɛni, yawan-agi d-jebdeɣ idrimen. Ṣaḥa, Rebbi. Ah, tagi d tamurt-nneɣ, a ḥbib. C'est pas grave, maɛlic. Eh, je vous jure, c'est la vérité. Wagi d distributeur g Waḍiyen. Mazal-it actuellement g Waḍiyen. Tagi la vidéo-agi xedmeɣ-tt aseggas iɛeddan. Il y a 2 ans de ça, mais mazal-it akka. C'est le couloir de la mort. Mi twala akken kefqeɣ, ana s-d-jebdeɣ idrimen, bon, jebdeɣ idrimen, d sketch. Mais c'est incroyable. Ad tekcem temɣart ar dinna neɣ amɣar, ad d-ddem idrimen, c'est un guet, ur yezmir ad d-irwi, wi conseil senser. C'est pas normal. Muqel cwiya n tmura, allez, efface tout. Allez, efface tout. Y'en a marre! Y'en a marre! Oh! راك تسمع فيا ولا لا لا؟ Eh, y'en a marre! Eh, pouvoir a tasa! Pouvoir a tasa, mačči pouvoir assassin. Parce que kul ad d-nini pouvoir assassin, yezmer daɣen ad ɣ-rren lḥebs. Voilà. Pouvoir a tasa! Pouvoir amasa, c'est-à-dire, amasa-agi ad neṭṭef le pouvoir, eh. Y'en a marre, eh, voilà, y'en a marre. Tesliḍ-iyi-d? Oh! Allô? Allô? Ur k-nniɣ ara hḍer-d, ẓriɣ belli ur theddreḍ ara. Nniɣ-ak sel-iyi-d kan. Ur d-tesliḍ ara, ah? Ah ouais. I wigad deg ukessar ur sen-tesliḍ ara daɣen. Tesɛiḍ umi ur tesliḍ. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Tesɛiḍ umi syan, tesɛiḍ umi sellen. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. I kemmini? Ah, semmeɛ ṣṣut-k kif kif. Même tagi teqqar semmeɛ ṣṣut-k. C'est-à-dire, nella kan bac ad nessaway. Ah, ayen akka kan nessaway acḥal-agi ur d as-d-tesli ara. Semmeɛ ṣṣut-k tagi, y a un détail. Ak teqqar semmeɛ ṣṣut-k le 4 mai. Tusma acḥal-agi sseglafeɣ nekkini, 364 jours ara sseglafeɣ, ur d-tesli ara, tura ak-teqqar le 4 mai-agi, semmeɛ ṣṣut-k. Atan ihi, le 4 mai-agi, ma ur ken-rriɣ ara s répondeur, amek akka i terram kunwi s répondeur, 364 jours-agi iɛeddan. Consultit la messagerie-nwen, ad twalim acḥal les messages i wen-d-neǧǧa. Tebra le 4 mai-agi ad texsi aportable-inu, ar siwa répondeur ad d-tafem, yernu ǧǧiɣ-awen-d yiwen message. Ack-it. Semmeɛ ṣṣut-k. Voilà. Isem-is tagi, Algérie pour tous. Jusque-là, tout va bien. Yenna-ak liste indépendante. Ah oui, ça fait on est indépendant finalement. Isem-is akka, Cafiɛa Montalachita. Je vous jure, d isem-is n ṣṣeḥ. Muqlet mliḥ. Cafiɛa Mont à la Chita. C'est-à-dire, tagi, elle a annoncé la couleur directe. Yukan da voter nekkini, je vous jure, fell-as ara voter. T'a annoncé de la couleur, tagi direct à Chita. Yernu mačči d ccita-nni taqdimt, ṣubbali neɣ acu. Non. Tagi han tewwi-d l'aspirateur, ka tettwalim. C'est-à-dire, d Cafiɛa monte à l'aspirateur. Axi, bla ddaqqa ccufaqi. Et voilà, d acu i d-yeggran deg uxerfi, d iɣes i yeǧǧa uksum neɣ d iɣes i teǧǧa tassemt. Ur ẓriɣ ma teɛqilem-t-id wagi, d Karim Benzema, à l'époque asmi d-iruḥ bac ad yelɛeb ar Lezzayer, mais le budget yella, Rawrawa yewwi kullec, iproposen-as-d iɣes. Voilà, ini-as je préfère aytmaten afermaj, waya iɣes-agi n uksum meḥsub, iruḥ-d ar Fransa, mbeɛd teẓram akk d acu i yuɣay. Voilà, wagi d winat, Mustafa Ben Belɛid, fell-as yeɛfu Rebbi, d agrawliw ameqqran, izenz akk d acu i yesɛa bac akken ad iɛawen tagrawla. Ma d ddrawat-agi tettwalim Ḥmed ur neḥya, ha? Izenz tagrawla. Yerna Lezzayer, yerna sdaq n yemma-s akken qqaren, bac akken i yuɣ-ten-id akk d les bus. Akken s-yenna winat fell-as yeɛfu Rebbi, a tamɣart si lxaf zimim, iwexxed-ikem mmi-m. Yefka tiyit i uɛdawen. Voilà, akka tettwalim dagi, di tmurt n Japun, wagi d lewzir, waqila apparemment lewzir n trisiti, neɣ ministre de l'énergie, truḥ-asen trisiti pendant 20 minutes, akka tettwalim lewzir-agi, neɣ le ministre-agi, meḥsub yunaz i ccɛeb-ines, iqqim akkagi 20 dqayeq, bac ad iḍyeb ssmaḥ. Ma d nekkni wigad-agi ɣ-iḥekmen, 60 sna-agi i ɣ-safgen aqermud, mazal ibedd iqedden-nsen, mazal-iten ttaɛfasen fell-aneɣ. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Amek ur k-ttafeg ara uqermud? Amek ur k-ttafeg ara uqermud? Et voilà, Ttihad Lmeɣrib Lɛarabi. C'est possible, peut-être, puisque nnan-t-id. Acu yeswehmen dagi? Nnan-ak ccabab, c'est-à-dire ilmeẓyen, Wa lfiɛl lmadani, meḥsub mouvement associatif, neɣ je ne sais pas, tidukliwin tidelsanin, fi ttaḥawul pour un changement, c'est-à-dire ubeddi di tugdut, changement démocratique. Acu yeswehmen dagi? Yezmer ḥal tella tugdut, yezmer ḥal yella Lmeɣreb Lɛarabi-inna, yezmer ḥal yella lmadani-inna, mais anda yella ccabab di l'affiche-agi? Akka tettwayem, ha? 99 sna, 150 sna, sebɛa, je sais pas acḥal, la moyenne d'âge dagi, 100 sna. Ha? Avec tous mes respects, neqqaren i yemɣaren, Lili, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tesɛa 103 sna, 103 ans, d ameddakel-iw. Nxeddem les vidéos akken sur YouTube. Axi, axi, tamurt n taqacuft, voilà. Cebbaɣ tamurt-agi ar teɣyult-agi. Akka tettwayem tabugust am tagi, meẓẓiyet, tḥemmel-itt akk taddart, ha? Aṭas n yeɣyal i yecnan fell-as, donc i yettjuhen fell-as, ha? Nettat truḥ textar amɣar-agi. Saḥa ya Rebbi, tura sfehmet-iyi-d ma d tidderwect neɣ d acu-t wagi. Ah oui, même tamɣart-agi, ur teqbi ara amɣar-nni, i teqbi teɣyult-nni. Ah oui, d'accord, qqaren-ak tayri taderɣalt, c'est vrai, llan iḥeckuyen, mais zik meqqar, xeddmen iḥeckuyen d les cadenas puzay, c'est-à-dire tsarut tzemreḍ ad d-tefsiḍ. Mais tura, xedmen iḥeckuyen les cadenas digital, c'est-à-dire win ara k-t-ixedmen, Allah yesṭerna akken qqaren, siwa netta, siwa aḍad-is kan i izemren ad t-id-ifsi. Ma yemmut winna, yemmut zzher-ik, ay aḥbib, xdem neɣ qqim. Ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wid i d-isellen. D ayagi i d-tesnulfam. Iḥeckuyen digital. Beb, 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 beb. Et voilà, akka tettwayem dagi, yeɛni, ukessar-agi d ccab, juste nnig-s d imir akked uǧadarmi, nnig-s, yeɛni, amcic-in akka tettwayem meḥsub d lwali, et cetera. Ma d ukessar-win ayaziḍ-inna, ay yecku pour rien. Yeẓra acu yeẓra ara weɣyul-agi, meḥsub d ayen s-qqareɣ, pardon, semḥet-iyi, acu yeẓra ara ccɛeb-agi, yukan ad iwet ciṭṭaḥ ṭṭuqra, mbeɛd aqjun-agi ad yeddizikwilibri, obligé ad ikerrec amcic-nni, amcic-nni daɣen ad yeddikwilibri, obligé ad ixbec ayaziḍ-inna, ayaziḍ ad tzemreḍ ad t-id-tezzuḍ di yennayer facilement. Yumeɛna ccɛeb iḥemmel ad iɛebbi acu tebɣiḍ. Akka d ccɛeb. Wagi qqaren-ak deux sortes de café. Le café algérien, plutôt italien. Wagi, par exemple, di Champs-Élysées, tesɛa qahwa, c'est 1 euro 20. L'équivalent n 20,000. Wagi qqaren-as le café algérien, imi iḥufus. Ha? Asmi ruḥeɣ ɣer tmurt yumayen iɛeddan, sawaleɣ-as i yiwen, as ruḥ-d à l'aéroport, ay t-récupérer. Yenna-k soit 300,000 fi la course, neɣ ad txiseḍ iqhawi. Nniɣ-as a weldi xiseɣ iqhawi, yeɛbeɣ ttḥerceɣ. Ruḥen-d di tlata yid-sen, swan iqhawi. Les pare-chocs akken s-inna winna, ẓer acḥal i d-sqamen aya? 600,000. Bah oui. D nekk i ixellṣen, imi iḥufus-nni i yefka win akken i yeṭṭfen abistru di l'aéroport Houari Boumediene. Bac ad k-id-iṣaḥ ubistru di Houari Boumediene, iqqas fek imi iḥufus. Ibeɛd nekkini i t-ixellṣen. Aḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Voilà, aniwa ara tetteddu tmurt-agi? De toute façon, ur tezmir ara ad tdewwer à droite, ur tezmir ara ad tdewwer à gauche, tezmer kan ad truḥ tout droit, akken s-inna winna, tout droit dans le mur. Ouais. Dans le mur, akka tettwayem, aytmaten, d distributeur. Nekk ma yekfun idrimen dagi, zeɛma ur ttruḥeɣ. Teqqar-as ad ruḥeɣ ad grattiɣ lḥiḍ. Xeddmeɣ idrimen. Mais wagi tettwayem, c'est un distributeur le plus sécurisé au monde. C'est-à-dire, di tmurt n Fransa, par exemple, un distributeur à la hauteur, agi txedmeḍ lkod-inek, mais llant les caméras de surveillance, mais ur t-yukren, ad t-id-akren la photo. Mais dagi, c'est tellement sécurisé, même bab la carte-nni ur yettɛeqqay ara lkod-ines. Ah, voilà. Wagi d yimir n ubrid-agi. Yimir n ubrid-agi yexdem aṭas, aṭas. Akka tettwayem meḥsub deg trottoir-agi, yaba d jehayet, meḥsub les piétons, ad ttazzayen, xeddmen l'excès de vitesse, aṭas les accidents. Meḥsub aṭas i yekkaten apuṭu-ina plus loin. Mbeɛd yimir n ubrid-agi, iḍeyyeɛ idrimen, mbeɛd fkan-as-d idrimen, yexdem adudan i les piétons-agi, ilimiti-yasen la vitesse, mbeɛd uran-as-d aṭas n yidrimen, yexdem-as igudrun i ubrid-inna. Yaxi, tamurt n taqacufa, axi. Voilà, akka tettwayem, yeɛni, ṣṣifa, ccbaḥa akked ṣṣifa, yernu tessen ad tɣenni, yumeɛna meskint, wwin-tt-id di lḥebs. Acu tebɣa ad txedmeḍ? Akken s-inna winna, yella di lemtel win akken yeṭṭef inijel, mi d-yufa ssebba yewḥel, ad tt-yerr i iɣimi. Ini-as yiwen d achanteur daɣen, yiwen n kuzay akken i qqaren-as Omar Zɣud, amek i s-iqqar akkenni, ufiɣ amcic yetḥeyyeṛ, twehmeɣ d acu t-yuɣen. Ay d-ihedder, yettru, tebɛent-id iɣerdayen. Afrux yebɣa ad isew, iɣunfa iberriqen. Muqel tura. Meskint. Aya wa lɣaci, les soldes, les soldes lɣaci. Akka tettwayim ibanan s 600, meḥsub 60000, ay ɣaci d les soldes, akka tettwayim ṭumaṭic 120 kilomètres heure, u mazal ay ɣaci awi-yas, awi-yas ticcert en excès de vitesse, 1400 dinars ay atmaten, ma akka tettwayim timellayin bdit, la matricule uɣayt Tizi Wezzu, ma d akka tettwayim sserdin, il est à 800 kilomètres des côtes algériennes. Amek tebɣa ad teččeḍ, yeɛni, ya Rebbi, amek tebɣam ad teččem? Yukan kan xedmen yiwen upanu, yiwen upanu, ad s-semmin, par exemple, interdit. Voilà, interdit de manger, tout simplement. C'est trop. Lɛar bezzaf. Voilà, wagi d yiwen yesɛa bistrot, mbeɛd amek akken yeṭṭef-it taqacuft, ha? Tagi, yuman gaɛ ddan sawaɣ-asen ar tmurt, ak qqaren qrib d les élections, nniɣ-as amek zemreɣ ad votiɣ, neɣ ad participiɣ, ak qqaren c'est pas possible parce que keččini t'es un résident, dagi daɣen qrib d les élections, ruḥeɣ nniɣ-as ma zemreɣ ad votiɣ, nniɣ-ak c'est pas possible parce que même keččini tu es résident, t'es pas nationalité-k, nniɣ-asen ihi amek ara xedmeɣ nekkini, ak qqaren wet ajewwaq, ihi nwet ajewwaq, tamurt newweḍ-itt, Fransa ur tt-neffiɣ ara, ur tt-newwiḍ ara. Ur d-qqar ara ula d keččini, suffɣen-k-id akkagi beḥri. Ur tettparticipiḍ di tmurt. Xaṭi, xaṭi, nekkini beddleɣ-tt, Mikmik a gma. Ah bon ? Ussan-ayni, je suis candidat à les élections législatives n tmurt, tayi deg Fransa ur ḥṣiɣ ara iqeblen. Candidat, candidat, candidat. C'est pour ça tegla s wayenni, tegla-d s dderbuka, tuɣ-d wi ara qerqabun d agla. Exactement, parce que ussan-ayni nɛegg les élections n tmurt, les législatives. À mon avis, c'est carnaval f ddecra. Bɣiɣ ad participiɣ a Mikmik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i ɣ-d-iwten akka cwiya lmusiqa. Sɛiɣ un grand programme. Ah ouais ? Les jeunes. Par exemple ? Wallahi lɛaḍim, nɛegg atan heyya-d yiwen uprogram annect-ilat. Ssneɣ-as, heyya-d un programme l'ANSEJ i wid akk i yebɣan ad zewǧen. Xdem-d kan une demande, ad tt-nfinansi s l'ANSEJ. Nheyya-d, ssneɣ-as, nheyya-d ad nexdem lmitru deg Tizi Uzzu ar Bgayet. Ah, s tdawwiqa neɣ nnig? Les deux, les deux. Xaṭi, nesɛa les moyens, Mikmik a gma. Enfin, nesɛa un long programme pour les élections i d-iteddun, ay aytma, ay yessetma. Wagi d akundida neɣ akundida, info, ẓer a gma-tneɣ Samir Ḥcica, kun ur k-id-ɛqil, kun ur k-ssineɣ ara, ad ǧǧeɣ d ṣṣeḥ. Dɣa Samir Ḥcica ad iparticipe à les élections, c'est pas possible. Anṣuf yes-k a Monsieur Ḥcica. Merci beaucoup pour l'invitation a Mikmik. Ça fait plaisir. Samir Ḥcica, wid akk ur t-nessin ara, c'est parmi les premiers youtubeurs algériens. D amezwaru, akked t-id découvrir YouTube, lliɣ perdiɣ di la Normandie et tout, mi kecmeɣ kan à Kabylie, Algérie. Samir Ḥcica, ça fait plaisir ad k-id-mmagreɣ akka, Samir Ḥcica. C'est très gentil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini daɣen cfiɣ asmi tebdiḍ txeddmeḍ les vidéos, et cetera, u découvriɣ-k deg les vidéos. Pour moi, je voyais tout de suite belli il y a quelqu'un, ilaq ad t-netbeɛ, on ne le lâche pas. Et finalement, tu as avancé, tesɛiḍ l'émission d agla-k, et ça marche à mon avis très, très bien. Yufeg-ak uqermud, am nekk? Yufeg-iyi uqermud, je reconnais. Ɣef wacu yufeg uqermud ssmana-agi? Ad twaliḍ l'agression des étudiants, par exemple, la marche n wass-agi, et cetera, et cetera, et cetera. Nekkini, c'est vrai, wten les étudiants, wten les pharmaciens, wten les maires, wten les maires des disparus, wten tout le monde en fait, et ça c'est vraiment un drame. Mais sinon, le truc tenniḍ-t-id izgelli, c'est behdlen-aɣ en fait à l'international, parce que nekkni aql-aɣ nettɛic deg l'étranger. Exactement, voilà. Du coup, behdlen-aɣ à l'international. Zik carnaval f ddecra, tura carnaval f ddenya tura. F ddenya, il est devenu, carnaval f ddenya, ouais. C'est devenu international. Nɛegg-d, nuɣal nettsetḥi, nuɣal, imi ara ɣ-d-hedren leǧnas f leḥwayeǧ-ayen akka am Bouteflika qui peut pas recevoir les gens, il est très très mal, mais il continue quand même à le montrer deg la télé, tout, ttbehdilen-aɣ, ttaḍsan fell-aneɣ. Ssmana-yini la presse allemande tserreḥ-as contre l'Algérie, Bouteflika et tout, yeɛni, nɛegg-d atan, tixer kan. Sarden-aneɣ, yeɛni, tarda-nni ur tetteffeɣ ara yakk. Sarden-aneɣ, ouais, exactement. Est-ce que tu penses au niveau les droits de l'homme et tout, c'est la régression, yeɛni, totale, icebbeḥ Rebbi tura même. Ah, tu peux le dire, toutes les organisations internationales se font des rapports sur l'Algérie, ya Laṭif, ya Rasul Allah. Ouais, c'est vrai. Est-ce que t'as, akken qqaren, asirem? que c'est plutôt positif neɣ négatif dans les jours à venir? Amek ten-tettwaliḍ keččini, surtout i Lezzayer et la liberté d'expression? Mazal ma d-hedreɣ ɣef les blogueurs qui wwin di tmurt ar lḥebs et tout. Absolument. Parce que tu es mieux placé pour le dire. Aql-aɣ ntabaɛ deg-sen, les jeunes, ttawin-ten ar lḥebs. Win wa ad serrḥen ad refden wayeḍnin. Llan aṭas deg-sen, ils les ont condamnés à de la prison ferme, mais rien que parce que partagin une vidéo sur Internet, ṭṭfen-ten ar lḥebs. Moi, je suis très pessimiste par rapport à le régime-nni. C'est pas très drôle, mais il faut le dire, je pense. À mon avis, c'est un régime qui est capable de faire dans la répression, yeɛni, méchante. Ammer azekka, et c'est ce qui va se passer. Ccɛeb ad yeffeɣ ar ubrid et ad manifester et tout. Le régime, à mon avis, il va réprimer comme il a réprimé en 88, comme il a réprimé en 80 la Kabylie, comme il a réprimé en 2001, et cetera, et cetera. À mon avis, là, ça s'annonce très, très mal. Et pour les blogueurs, là, les jeunes, c'est quoi le conseil à tefkiḍ keččini en tant qu'ancien blogueur? Tu es encore blogueur, justement, youtubeur, et cetera. Mais tu interviens beaucoup plus sur Facebook. Acu le conseil à tefkiḍ i les jeunes i yebɣan ad d-inin awal-nsen, surtout wid kečč di tmurt? Parce que dagi, yeɛni, d ayen isehlen. D ayen isehlen. D ayen isehlen, parce que tamurt anida on a le droit de nous exprimer, mais deg tmurt, à mon avis, les jeunes, d'abord, il faut travailler. Rien ne tombe du ciel, il y a les jeunes. Il faut rien attendre des autres. Tu vas toi-même sur Facebook, enfin sur Internet, tu vas apprendre comment on fait les montages, les vidéos, comment on fait les vidéoblogs. Et puis un autre, à mon avis, un conseil, si je peux me permettre, c'est de faire attention quand même à ne jamais sortir de la loi. En fait, tu as le droit de faire des choses, tu les fais. Ayen nniḍen akk i ixulfen lqanun, il faut pas le faire, il faut pas leur donner l'occasion ad k-awin ar lḥebs, par exemple, ad teffɣeḍ ar ubrid, ad terẓeḍ leḥwayeǧ deg ubrid, neɣ ad tfilmiḍ iman-ik, d lekdeb, ur sen-ttaket ara aɛekkaz i s ara ken-wten. Exactement. Tanemmirt a gma-tneɣ Samir Ḥcica, ce fut un plaisir akken qqaren. Dommage i lweqt iǧǧa-yaneɣ, nekcem di programme deg wahil nniḍen, wamma nebɣa bien ad nqeṣṣer, yeɛni, ad s-nkemmel aṭas, aṭas. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ ar Yufeg-aɣ uqermud wis 14. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ a gma-tneɣ Samir Ḥcica, yufeg-aɣ uqermud? Arwi, arwi, balak, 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 balak! Yufeg-aɣ uqermud, sérieux. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yetteǧǧa, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook yelɛeb-tt d apiluṭ. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon.